Nā, nō te rā nei kitea ai te makiu o Tūranganui-ā-Kiwa i te tuku a Te Taua Moana i te kaipuke manawanui ki te Kaunihera o Tūranga. He wā anō e aro anō ai te hunga taua moana o mua ki te wā i a rātou. Anei a Irena Smith. E kōkiri nei i ngā tikanga a te ope tauā moana ki tēnei tō rātou kāinga hou. Oh, he tino hononga mō te Tairāwhiti, nē, te, ā, te, te kaupapa o, o te waka, te kaupapa o te, te waka taua. Ko ngā heremana ēnei o Kaipuke Manawanui, kua ū mai ki tōna kāinga rua o Tūranganui-ā-Kiwa. Pai kei te mātakitaki a rātou, hoki kō muri nā mahara te wā e takatū ana i roto i tērā, i roto i nā kākahu rā i kite nei koutou i tēnei rani, āe. Nō te rā nei ka tukuna te mana tiaki o Manawanui ki te Kaunihera o Tūranganui-ā-Kiwa. Ko, ko te charter te mea nui, ā, ki te, ā, ki te whakahono, ā, te, te waka rā me te kaunihera, me, me te Tai Rāwhiti katoa. Ko ngā mahi a te Ope Tauā Moana e taunga ana i roto i ngā hītori o te Tai Rāwhiti. Nō mai rānō, nō mai rānō, waka taua i kōrerohia nei, i waiatatia nei, i hakaina nei e ngā, Ngāti Porou tae noa mai ki ngā iwi o Tūranga, ā, ka puta wēnā kupu mā konei ake au, tītaha ake rā au. Mei kore, tūtaki, pūpūkari kawa, wērā kupu katoa i puta mai, hahua mai nā i tainehi nei i te uranga mai o te waka ki uta. Āpōpō ka tuwhera a Kaupuke Manawanui hei tirotiro mā te hapori whānui e herea ai ngā kaitiaki ki tō rātou waka. Ka haere nā a tātou mokopuna ki runga i nā kaipuke, ka kite pea i tētahi āhuatana e pīra ana rātou ki te mahi. Ko tēnei whanaungatanga i waenga i te hau kāinga me Kaipuke Manawanui, ka mau tonu kia tae ki te wā ka mutu ngā mahi mō te waka. Irina Smith, Te Karere.